Dur la, Baso bana videosunu önermişti. Abi film gibi video oldu, izle falan demişti. Bakalım şuna biraz. Dikkat! Bu video bazı izleyiciler için rahatsız edici materyaller, cümleler, sesler içerebilir. Lütfen kendi sorumluluğunuzla seyredin. Güzel sesleriyle videoya renk kattıkları için Arda Donityan, Miray Özdönmez'e çok teşekkürler. Gözünüzü Onu kapatın ve okumam hayal aga. edin. Bir akşam polis kılığındaki silahlı adamlar tarafından sokaktan veya evinizden kaçırıldınız. Gözleriniz ve elleriniz bağlandı. Bu ne Zorla oğlum? bindirildiğiniz çalıntı bir minibüsün arkasında saatler, belki günler boyunca aynı bağlı pozisyonda kimsenin bilmediği bir yere götürülüyorsunuz. Korku ve panik içinde vücudunuzda yükselen adrenalin her yerinizi sararken metal bir kapının açılma sesini duyuyorsunuz. Sizi kaçıranlar Yayına artı 18 ekle abi. Benim yayınlarım zaten artı 18 aslan. sizi araba Ama santimetre. indiriyor ve başka bir kapının daha açılmasıyla beraber gözünüzü açıyorlar. Önünüzde dört bir yanında kameralar olan bembeyaz Analdan dikdörtgen bir oda alana. var. Odanın her yeri testereler, çekiçler, makaslar, neşterler ve penselerle dolu. Ve odanın ortasında kolunuzu ve ayaklarınızı bağlamak için kayışlar takılmış bir dişçi koltuğu var. Tüm bu şoku yaşarken tek bir cümle duyuyorsunuz. Tedavi odasına hoş geldin. Avrupa Polis Teşkilatı internetin karanlık tarafındaki suçlarla ilgili yürüttükleri Operasyon Venetik kapsamında korkunç bir şeye rastladılar. Hollanda'nın ortasında içerisinde yayın yapmak için bir kamera sistemi olan bir işkence odası, bir dişçi koltuğu ve farklı yüzlerce işkence aletiyle beraber onlarca kilo uyuşturucu. Baskın yaptıkları çetenin telefonları ve bilgisayarları incelendiğinde ise bu işkencecinin görüntülerine rastladılar. Detaylar birazdan. Ya buzdağının görünen kısmı, görünmeyen kısmından daha tehlikeliyse? Naima Hilal, Ronald Baker, Hakim Çangaçi. Bu üç farklı insanın tek bir ortak noktası var. İnsanlık dışı yöntemlerle cinayet işleyen bir çeteye kurban gitmeleri. Evet, sonunda gerçeğe rastlandı. Yıllardır Dark Web ile ilgili üretilen her içerik, yazılan her belge, oluşturulmuş her görselde, gördüğünüz, okuduğunuz, duyduğunuz o siteler, içerisinde canlı yayınlarda kurbanlara para karşılığında işkenceler yapılan Red Room'lar aslında hiçbir zaman var olmadılar diye biliniyordu. Deep Web'e girmek için kullanılan Tor browser'ın yapısı yayın yapmak için uygun olmadığından bu ağda canlı yayın yapmak teknik olarak imkansız kabul ediliyor, bu da Red Room'ların varlığını bir efsaneden ibaret kılıyordu. Peki ya birileri? Bu işkence yayınlarını buzdağının görünen kısmında, Bence Twitch'te açarsın ve bir 5 dakika 10 dakika falan yaparsın ban yemeden önce. Birine işkence yayını. normal internette yapmaya karar verirse, ya buzdağının görünen kısmı aslında görünmeyen kısmından daha tehlikeliyse? 2020 yılında Avrupa Polis Teşkilatı Operasyon Venetik kapsamında yaptıkları bir uyuşturucu baskınında uyuşturucu zulaları yerine işte tam olarak buna rastladılar. Ama nasıl? Bu kadar gizli bir yapıyı Avrupa Polis Teşkilatı nasıl çözebildi? Suçlular böyle bir yapıyı nasıl yürüttü? Bu yayınları nereden ve nasıl yaptılar? En önemlisi bu çete kimlere hizmet ediyordu? Her şey Dark Web'deki suçluların yeni bir güvenliği aramasıyla ve bir cinayet haberiyle başladı. Geçtiğimiz 10 yılda Deep Web ve Dark Web artık insanlar için değil, suçlular için güvensiz bir yer haline gelmişti. Avrupa Polis Teşkilatı ile Interpol'ün beraber yürüttüğü WebTrip, Atom Bomb, Onimus, Spectre gibi profesyonellik ve sabırla yürütülmüş operasyonlar Dark Web'in en büyük illegal marketleriyle bu marketlerin kullanıcılarının yakalanıp sistemlerin çökertilmesine sebep oluyordu. Yıllarca internetin gizemli, herkesin giremeyeceği yeri olarak adlandırılan karanlık ağı, geçen zamanlarda polislerin cirit attığı ve potansiyel Dark Web numara oğlum. Yalan dolan. suçlularla gerçek suçluları kolaylıkla yakaladığı bir yer haline gelmişti. Avrupa'nın her yerinde, her dakika yeni yakalanma haberleri internete düşüyor. Kolpa. Uyuşturucu satıcıları, kiralık katiller, silah satıcıları hepsi bir bir yakalanıyordu. Sadece suçlular değil, Deep Web'i kullanarak uyuşturucu, silah satın almak, katil kiralamak isteyenler de polis teşkilatlarının kurduğu sahte sitelere yakalanıp kolay av oluyorlar ve hızlıca tutuklanıyorlardı. İnternetteki suçlular yeni bir ağ bulmak zorunda olduklarının farkındalardı. Onlar suç işleyebilecekleri yeni bir ağ ararken bir cinayet haberiyle işte o yeni ağ onları buldu. İngiliz gangster Paul Massey bugün evinin önünde seri katil Mark Fellows tarafından vurularak öldürüldü. Polis incelemeler sonucu seri katilin bu cinayet için anlaşmayı Encrocat adı verilen, yeni anonimlik sağlayan gizemli bir işletim sistemi kullanılan bir BlackBerry telefondan yaptığını doğruladı. Tüm İngiltere'yi sarsan bu cinayet haberini normal Allah vatandaşlar Allah. kanlı bir suikast olarak Ya değerlendirse de arkadaşlar, polis teşkilatları farazi konuşuyorum. Farazi. Diyelim ki ben farazi olmayan varsayımlar üzerine konuştuğumuz konular.
Diyelim ki ben abi bir kiralık katil. Dümenden bahsediyorum bu arada. Kolpadan bahsediyorum. Şaka olarak bahsediyorum. Farazi konuşuyorum. Kiralık katil tutacağım. Bunu nereden yaparız abi? Farazi. Var mı böyle bir şey abi? Varsa da Arotyan eyvallah yavrum, sağ olun. Farazi konuşuyorum abi. Atakiti, Feni Allah'in, Sorozviç, Voldein Baro. Eyvallah Katron. Kesenize bereket. Teşekkürler. 1820 RP'ye hallederim. Riot porn mu abi? teşkilatları için çökertilecek yeni bir ağ gibi gözüküyordu. Suçlularsa bu olayı farklı yorumlamışlardı. Onlara göre cinayetin ardında aradıkları o güvenli ağ yatıyordu. Tüm suçluların kullanabileceği bir deep web alternatif. Dur ay bakarız. Cinayet haberinin ardından herkes EncroChat'i konuşur olmuştu. 2016 yılında kimliği belirsiz kişiler tarafından hacklenmekten ve verilerinin ortaya çıkmasından korkan ünlüler için geliştirilen bu işletim sistemi gerçekten gizlilik ve güvenlik için biçilmez kaftandı. Çünkü geliştirilme amacı buydu. Android ve iOS gibi telefonlara kurulan bir işletim sistemi olan EncroChat, telefonunuzu tek bir tuşla sıfırlayabiliyor, gönderdiğiniz mesajları yok edebiliyor ve asla hacklenmeden iletişim kurmanızı sağlıyordu. Yani Deep Web ve Dark Web'in aksine gerçekten gizliydi ve yaşanan bu cinayet olayı ardından EncroChat'i veri güvenliği isteyen ünlüler değil, cinayet görüntüsü izlemeyeceğiz değil mi abi Batu abi? Fark ettiler ve kullanmaya başladılar. EncroChat'in suçlular arasında popüler olması çok sürmedi. Kısa sürede tüm Avrupa'da o kadar popüler oldu ki gözle görülür bir biçimde verilere dayanarak Avrupa'daki suç yüzdesinin artmasına sebep oldu. Eyvallah Spareksi. Baron, mafya, illegal işleri için artık EncroChat'i kullanır olmuştu. Buna acımasız Fas mafyası da dahil. Zaten işleri çığırından çıkaran nokta da Fas mafyasının tüm Avrupa'yı kana bulaması. Telegram'dan sahte para bile akıyor Sedo, sen ne diyorsun? Fütürist sen nereden biliyorsun abi bunları? 9 Mart 2016'da Amsterdam'da bir nargile kafenin önüne 23 yaşındaki Nabil Amziyev'in kesilmiş başı ve diğer vücut parçaları bırakıldı. Samir Eragip, Ranko Skekik, Hakim Çangaçi, Ronald Baker, Hollanda'nın farklı noktalarında suikaste uğradılar. Naima Hilal, Ekim 2016'da kimliği belirsiz insanlar tarafından kaçırıldı ve bir daha asla bulunmadı. Tüm Avrupa'da artan vahşi cinayetler artık kamuoyunda sıkça dile getirilen bir problem haline gelmişti. Ve aslında tüm bunların en büyük sebeplerinden birisi suçlulara, çetelere ve mafyalara iyi bir hareket alanı sağlayan, iletişim konusunda güven veren EncroChat'ti. Avrupa'da uyuşturucu tüketimi, satışı artmış, çeteler, mafyalar kol gezer olmuş ve sivil halkın hayatını, güvenliğini tehdit etmekle kalmayıp artık meclis üyelerini, siyasileri bile tehdit eder olmuşlardı. Mafyalara karşı konuşan gazeteciler suikaste uğruyor, Avrupa'nın belirli bölgeleri resmen suça teslim oluyordu. Artık bu konuda bir operasyon yapılması gerekiyordu ve 2020 yılında bunun için düğmeye basıldı. Düğmeye basılmış abi. Başta Fransız jandarmaları olmak üzere Avrupa Polis Teşkilatı'nın tüm birimleri bu yeni gizemli ağa karşılık olarak gizlice Operasyon Venet'i başlattılar. 2020'nin Nisan ayında hızlıca çıkarılmış bir mahkeme izni sayesinde Fransa'da bulunan EncroChat sunucularına sızdılar. Bu sızma sayesinde mesajlar gönderilmeden onları okuyabiliyorlar, ekranları kaydedip cihaz şifrelerini kopyalayabiliyorlardı. An ve an polis birimlerinin ekranına on binlerce mesaj düşüyor ve hepsi incelemeye alınıyordu derken güvenlik güçleri iğrenç, korkunç bir grup mesajla karşılaştılar. Onları bağlamak için daha fazla kemer getirin. Parmaklarını kesmek için daha fazla penseye ihtiyacımız var. Birini koltuğa oturttuktan sonra devamı gelir. Çocukları bu işin içine katmamalıyız. Ama patron öyle istiyor yazan bu mesajlar polis güçlerinin anında harekete geçmesine sebep olan şey oldu. Ve 22 Haziran 2020 tarihinde bu mesajlarla ilgili bir operasyon başladı. Tüm EncroChat sunucuları zaten polis birimlerinin ellerinde olduğundan bu mesajların yazıldığı konumu bulmaları pek zor olmadı. Mesajlar Hollanda-Belçika sınırındaki Waus plantasyonundaki bir depodan yazılmıştı. Hızla düzenlenen bir operasyonla buldukları konuma gittiler. Konumdaki depo gözlerinin önündeydi. O gün operasyona gelen askerler yakalamayın ya. Unutamayacakları şeyler görmek zorunda. Patronlar her yerden Depoya yaklaştılar ve deponun kapısını patlatıcıyla patlatıp içeri girdiler. Ama çoktan geç kalmışlardı. Depoda kimse yoktu. Fakat karşılaştıkları sahne kan dondurucuydu. İçi tamamen ses ve ısı yalıtımıyla kaplanmış bir hapishane hücresini andıran 6 büyük kargo konteyneri boş bir deponun içine dizilmiş. Şimdi farazi, varsayımsal. Böyle bir işe girilse
Bu işten ne kadar kazanılır abi? In-game, oyun içinden bahsediyorum. Arazi olarak değer mi abi Glueles? Yani gerçekten bulursun ya tabii dünyasında. Benimki de soru abi ya. In-game, oyun içinden öldürülmesini pazarlasan, satsan izlenme olarak garanti bulursun ya. Chat'ten bile desem ki arkadaşlar Twitter'da cinayet videosu gördüm. Hemen link isteyecekler var değil mi abi? Hemen link isteyecekler var hem de. Ben izleyemiyorum oğlum lan. Var ya yani Twitter'da inanılmaz fazla. Bir dakika. Twitter'da inanılmaz fazla görüyorum abi. Ukrayna savaş adam görüntüleri, İsrail Hamas adam görüntüleri, işte Güney Amerika kartel görüntüleri sürekli önüme düşüyor ve izleyemiyorum ve millet böyle yüz binlerce like atıyor ama oturup izliyorlar yani. Hiç şey oluyorum yani böyle tuhaf oluyorum. Midem kalkıyor böyle değişik hissediyorum yani. İşte her konu Telegram'da 10 katı var. Hiç Telegram kullanmadım. Bu muhabbetler Telegram'da nasıl dönüyor arkadaşlar? Yani Telegram nasıl bir yer? Bir uygulama mı? Bir sosyal medya sitesi gibi bir şey mi? Ne yani bu? WhatsApp gibi. Peki nasıl yani bu grupları falan nasıl buluyorsun? Şey mi oluyor? Böyle giriyorsun ve dahil olabileceğin grupların bir listesi mi geliyor önüne? Öyle bir şey mi? Yoksa sadece özel davet olan, link olan şeylere mi gidiyorsun? Arama yerine yazıyorsun. İçimden bir ses chat'teki Telegram kullananların Türk ifşa için kullandığını bana söylüyor. Doğru değil mi abi? Birileri doğru yazdı şimdiden. Evet. Mavi eşofman. Akileus. Eyvallah. Serbezov. Agarvan. Teşekkürler abi. Kesenize bereket. Telegram ClearNet'ten en çok anonimlik sağlayan bir platform. Yani daha doğrusu gizlilik amacıyla kurulmuş fakat her türlü cinayet, porno, herhalde illegal her türlü şeyin satışıyla domine edilmiş bir şeye dönmüş bir yer herhalde anladığım kadarıyla. Hiç kullanmadım. Acaba böyle Telegram yayını yapabiliyor muyuz? Yani ben Telegram'a girsem ve böyle gezmeye başlasam Telegram'ı onun yayınını size verebiliyor muyum acaba? Hayır yapamıyorum. Banlanırsın. Telegram'dan mı banlanırım? Yani uygulamadan mı banlanırım? Yoksa gruplardan mı banlanırım? Bir dakika ya da Twitch'ten mi banlanırım? Ha Twitch'ten banlanırım. Okey. Kestefal eyvallah teşekkür ederim. Niye Twitch'ten banlanırım? Gruba girdiğim an beni banlayacak şeyle. Nereden biliyorsunuz abi? konteynerin Yorum yok. içinde bulunan yere veya tavana Yorum yok. bağlı kelepçeler, Alıyoruz. Duyuyoruz haberleri. insan bağlamak için zincirler ve ayak Telegram Trilyon 5'e panel almış çoluk çocuk dolu. Bu tür illegal işlerin asıl Türkiye pazarı Darbetürk üzerinden dönüyor. Meraklısı bir araştırsın. Saygılar. Darbe Türk. Bir arkadaş var. Dark Web üzeri yemek sepeti kuponu alıp Deep Web üzerinden ödeme yapıyor. 200/150 gibi indirim kodu. Bu mesela en basit örnek. Telegram'dan da yapabilirlermiş. Sanji Abi benim eyvallah. fasulyem yok sıkıntı olur mu? Kesene bereket Cano. Sağ olasın bilgi için. Ben Darbe Türk'e takıldım abi. Abi daha demin bir tattım link attım onu açsana bak çok sinirleniyorum elim ayağım titro abi. Dur ay bakarım o zaman. Bekle şunu bitirelim. Sinirlenme abi sen sinirlenme. bilekleri Bakma Serhat ona. Merak ettim ama bakma demeyin abi bak. Merak ediyorum ya. bağlamak için kemer takılmış dişçi koltukları ve en kötüsü Ya onu da mı biliyorsunuz abi? Darbe Türk ne? Onu da mı biliyorsunuz? her konteynere Allah'ım neden bu kadar cahilim? Petim bunları biliyor. Ben bilmiyorum. kurulmuş canlı yayın yapmaya yarayan kamera sistemleri. Polisler yıllardır anlatılan bir efsanenin gerçeğe dökülmüş halini bulmuşlardı. Karşılarında gerçek bir Red Room duruyordu. Şaşkınlıklarını gizleyip depoyu kontrol etmeye devam ettiler. Deponun kalan kısımları bir cephanelik ve uyuşturucu laboratuvarından farksızdı.
Silahlar, işkence için farklı endüstriyel onlarca alet, kar maskeleri, hatta en kötüsü baskını yapan polislerin üzerindeki üniformanın aynıları. Ayrıca 24 kilo MDMA uyuşturucusu. Kim bilir bu depoda neler olmuş, insanlara neler yapılmış ve yayınlanmıştı. İnceleme depo içindeki Bilimsel deney yapıyorlardır abi. bulgular sonrası büyütüldü ve deponun bulunduğu bölgedeki her yer didik didik arandı. Ve bu arama sonucu depoya yakın bir konumda 3 çalıntı kapalı kasa minibüs ve 2 BMW buldular. İşte insanları böyle kaçırıyorlardı. Polis kılığıyla yolda, iş çıkışında evlerinin önünden çeviriyor ve Kurtlar Vadisi'nde yapıldı bu. Yapıldı bu ilk bölüm. çalıntı araçlara Kahve bindirip bu ilk depoya bölüm. getiriyorlardı. Bu depoyu, işkence odalarını kim kullandıysa onları bulmaları ve burada neler döndüğüne dair her şeyi öğrenmeleri gerekiyordu. Bu da uluslararası bir operasyonun başlangıcı oldu. Büyüksün be kahve gerçekten. Boşuna bir diziden Basit bir fazlası mobil demedim. işletim sisteminin resmen tüm Avrupa'yı kana bulayan bir dizi suikaste bu denli yardımcı olması yetmezmiş gibi aynı işletim sistemi yıllardır anlatılan ve imkansız olarak bilinen Red Room efsanesini gerçek hale getirmişti. İşte tam bu yüzden daha önce Dark Web'i temizlemek için kurulan Avrupa Ortak Soruşturma ekibi tekrar toplandı. Fransa'da kod adı Emma 95, UFO amaçlı Hollanda'da kod adı yazıyor. 26 Darbedir. Lemon T olan iki Derin yeni internette operasyon var. hikayelerini gördüğünüz olayların TR pazarı gibi bir şey. Açıkça internet üzerinden iş yürütmelerine rağmen senelerdir heriflere dokunulmuyor. Bayramlık şeker ticaretinden tut adam okşamaya her türlü hizmeti bulabiliyorsun. Ama girmesi imkansıza yakın gibi bir şey yani girersiniz saygılar. Bayramlık şekerden kastın uyuşturucu, adam okşamadan kastın da adam öldürme mi? In-game, oyun içinden bahsediyorum. Yoksa harbiden şeker dahi de mi satıyorlar? Ha, okey. Şeker satıyorlardır ya. Değil mi abi? başlatıldı ve içine sızdıkları EncroChat üzerindeki milyonlarca mesajı birkaç gün içinde tarayarak başta Hollanda ve Fransa olmak üzere İngiltere, İsveç, Norveç ve Almanya'da mesajlardan belirledikleri adreslere eş zamanlı baskınlar düzenlediler. Bu baskınlarda yakalayacakları suçların onları işkence odasıyla alakalı gerçeklere götüreceğine inanıyorlardı. https Sadece birkaç saat içinde Hollanda polisi 100 suçlu yakaladı. Bu baskınlar esnasında 8 ton 5 kokain, eşittir 1.2 işareti ton A4 metamfetamin, 5 QLPGX ve işareti T eşittir işareti 95 ise Telegram'daki bir uyuşturucu grubunu gösteriyorlar bakabilirsin. Kakaura eyvallah. Bence yayında bakmayayım. Mesleğimi riske atmayayım. Öyle yapalım onu. Desteğin için teşekkür ederim yavrum. Bu arada Panda Dark bana bir yardım edin de şu bitle link atmayı bir kapatalım abi ya. Ya da Filiz'le en azından. Hadi parasını verip atsın linki de yani amına koyayım kafama koordinatlar işleniyor. Yeter la. 1,5 milyon euro değerinde ot, 19 uyuşturucu laboratuvarı, binlerce silah, yüzlerce lüks araba ve nakit 20 milyon euro yakaladılar. Fransız polisi baskınlarda elde ettikleri ve tutukladıkları suçları kamuoyuyla paylaşmayı reddetti. İtalya'da 108, Almanya'da 30 suçlu tutuklandı. Yapılan tüm baskınlar, gözaltına alınan tüm suçlardan alınan bilgiler birleştirildiğinde ise tüm sonuçlar tek bir ismi gösteriyordu. Fas mafyası ve mafyanın başı Piet Costa ile Ridouan Taghi. Faslılar Hızlıca mı yapılan yapıyormuş? baskınlar daha kamuoyuna duyurulmamışken Hollanda polisi işkence odasının ardında kimlerin olduğunu bulup hızlıca dünya çapında baskınlar düzenledi. Fas mafyasının baş üyelerinden bazılarını Dubai'deki lüks evlerde, bazılarını Hollanda'daki sınır mahallelerinde yakaladılar. Ve Dubai'de yakalanan Ridouan Taghi'nin EncroChat yüklü telefonundan işkencenin görüntülerini buldular. Telefondaki görüntülerde masaya bağlanmış çıplak insanlar, o insanların kaçırıldığı yazan gazetelerle beraber resmedilmişti. Fotoğraflarda ilerlendikçe her şey daha kan dondurucu Bu kaybolan adam mı? Ya da aranan adam mı? Bunu görsem adamı tanımam la. Robot resmi ise eğer. vücudundaki farklı parçalar kesilmiş, koparılmış insanlar, yerde çırılçıplak yatan onlarca yaralı. Hollanda polisinin kayıp olarak kaydettiği insan bu telefondaki fotoğraf ve videolarda saklıydı. Fotoğraf ve videoların metadatası incelendiğinde ise hepsi aynı konumu gösteriyordu. Vavs plantasyonundaki o depo. Oğlum bir şey diyeceğim. Bana anlattığınız şeyler harbiden ilgimi çekti ve bir yayın yapmak isterim yani. Böyle hani işte Darbe Türk, Telegram yeni video falan gibi olan yerlere böyle bir girme içeriği gibi anladım. Yapmak isterdim yani ama yolu yok galiba chat ya. Onun yani Twitch'ten ban yemeden sanırım yapılmıyor yani.
Fotoğraflar ve videolar birer canlı yayından alınan kayıtlar olmasının yanı sıra polis tüm bunların bir sanal işkence odası amacıyla mı yoksa karşı çete üyelerini korkutmak amacıyla mı yapıldığını hala saptamaya çalışıyor. Bu görüntüler hiçbir zaman kamuoyuyla paylaşılmadı. Discord'da yapılabilir mi lan böyle bir şey? In-game, oyun içinden bahsediyorum. Yani Discord'umuzu kapatırlar mı abi? Kapatmazlar ya. Partner DC'yiz. Bizi yok ederler ya. Yeni özel bir Discord açayım abi, böyle ruh hastası Discord'u. Orada bakalım bu işlere falan. Baskınlar sonrası Fas mafyasının liderlerinin hepsi ömür boyu hapis cezası aldı. Geriye kalan ve bu işkence odasında parmağı olan üyelerin hepsi ise minimum 20 Biraz hayatı öğrenek abi. Biraz şu suç alemini bir anlayalım yani kardeş. Ne yapıyorlar? yıl olacak şekilde cezalarla hapise tıkıldı. Yıllar boyu internette anlatılan hikayeler Deep Web'in veya Dark Web'in internetin en tehlikeli kısmı olduğunu söylemişti, fakat günümüzde bu çoktan değişmiş halde. Ve belki de Deep Web'de hiç bulunmamış illegallikte pek WTTG2 çok şey oynamadık mı? normal Sanmam internette tatu fink ata atıyor. tuta ta ata Yani ta tuta. buzdağının görünen İyi kısmı yayınlar artık Sedom. görünmeyen kısmından daha tehlikeli. Güzel videoydu la. İyiydi video. Okey. Bence bu arada yavaştan benim şu monitör gidiyor ya birader. Şöyle